Enw'r gerdd ydy fi yw'r boi hefo'r bol. Ac fel gwelwch chi, does gen I ddim backing singers efo fi, ac mae hon yn gerdd sydd angen backing singers. Felly dwi'n mynd I ofyn I chi I ddweud gyda mi, y fi yw'r boi hefo'r bol. Reit, triwch o. Y fi yw'r boi gyda'r bol. Ond wrth gwrs, da chi angen gwybod pryd I ddeud y fi yw'r boi hefo'r bol. Pan godad, fy llaw, fel hyn. Mae eisiau chi ddeud y fi yw'r boi hefo'r bol. Gadewch I ni drio hynny. Fi yw'r boi gyda'r bol. Smoking. Okay, let's do it. Dechrynaf wrth basio fy hun mewn ffenast. Y fi yw'r boi gyda'r bol. Y fi, y llefnydd llythrenol yn y ffotos arddegol, na fedra hyd yn oed glychu heb symud o gwmpas mewn glaw. Dwi'n ffieiddio at y newid, a mina prin hanner ffordd at oedr y ddewid. Mae hon yn gerddi y hen. Dwi'n ffieiddio at y newid, a mina prin hanner ffordd at oedr y ddewid. Bydd eisiau berfa arnau cyn cyrraedd hanner cant. Dwi'n gwisgo bathodyn y biw bras, y cwrw mawr a'r cwr ma hwyr, ac amosib fydd cuddio logo canol oed dan labed fy siaced. Troes yn silff ben tân uwch trwsys. Dyma'r bay window a'r bondo uwch y belt. Yn y bath... Okay, let's try. Yn y bath, mi fedraf ei ddoddi, ei droi yn ynys isel mewn cilch o ddŵr. Moel gron yn ymgodi'n dwt dan Himalayas fy mhen y Glynia. Y fi yw'r boi efo'r bol bach. Ond, pan ddo fel hippo o'r ddŵr, mae disgylchant yn creu disgo erchus o'r floneg a flonydd. Mae'n bochio fel bag Tesco llawn blamonj. Mae'n drwm fel llon sach o Aberystwyth. Mae'n gydwybod, mae'n gydymaeth. Ond os wy fina yn feichiog gan ddichedd ofer, y mae fy ngwraig sydd wedi llanddewi brefi, bedair gwaith, gyda babi, yn fflat yn ôl fel hambwrdd. Croen crep yr aml esgor yw'r unig gamwri sy'n tystio i'w mam hydru. Ac hefyd dwi'n ama i'm diogi una na fago ddim ond laff yn y bol yma. Ond mae eisiau chwerthu'n weithiau a dysgu caru ein ffyledda. Felly, y fi yw'r boi hefo'r bol. Ymunwch â mi. Y fi yw'r boi hefo'r bol. Thank you both.